Assalamualaikum sa pihak dek kami kunan datang sarantak datang dari rumah serayul langkah di Nanggolong menuju ranah kampung nangku. Kampung nan indah bakulil yang di paga bukit ketinggian di salu gunung tungku tigu tungkunan tigu sajarangan. Batang karam giling gayuran rumputnya ganti-ganti lan sawah bapetak di nandata ladang batumpak di lereng cando susunnya bapetak-petak. Mai jauh rononyo para mudo jaguang mopi bilang tangkai bak timah bungula donyo selalu menyalu kacang panjang antimun mengarang buah. Mangkok dilikal labuh nam panjang labuh gadang jalanyo gadang kasiaknyo aluih badi kisai batunyo pipih badi pimpiang batu bolek susun bersusun. Pagai duit balik batimba pud yang ameh sebelah luar pud yang gini sebelah dalam linjuang babatang-batang membelok jalan kailaman. Halaman nan indak panjang amek melayah bungo silaguri merumbai bungo tali-tali bungo hijau sepangijauan mangko bunyi si bunyi-bunyian. Maringih si balangkan dai bekukuk kinantan suci merentak balam tigo sawa. Talenguang ke dalam parak cuba dak lalayam baru kamun yang sandaran alu limau manih pautan kudu. Tabek nambunta bakulil yang ayinyo janih ikanyo jinak gulari babondong-bondong pada sapek basiku-siku pada puyu baradai ameh gar yang malinteh-linteh ju. Lorong di badan diri kami nambak saminsa burung bondo. Tabang babondong biudaru babega di rimbunan satumpak marau ke kayu rimbun daun tetagun meliak rantiang lai kok suku dinggoing. Badi japun di Bangkaulu penembak kapal di Muaru. Bariampun ambu dek pangulu sambut salam dek juaru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum pangiringi salam bismillah pemuka katu mulunyo katu kadisambahkan sama mengucap puji syukur kita kepada Allah. Salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seiring salam jo sambah sujud sabarik bungkanan piawai naracu luruh main daun indak basibak jo basisih bukan bainggo jo babateh. Sambah kepada angku-angku niniak mama orang tu nang gadang basa batuah. Nambah pucuk sabana bulek nambah urek sabana tunggang dianjong tinggi diamba gadang sandi andiku dalam kampung tampuk jutangkai di nagari. Ambak saminsa kayu gadang di tengah kotu baurek limba gomatan badahan cupak jo gantang barantiang barih jo balabeh babungu rimbun de adat babuah katunan bana. Bulih baselo di ureknyo dapek basanda di batangnya gantungan cupak nandu. Pertama cupak usali, kedua cupak buatan. Taruh kepada Imam Khatib bila Maulana jo tuanku. Hulu balang jampang limo bemanti pegawai adat parik dalam pagaran kokoh. Cara dia jo tahu pandai seratu arif bijaksana. Tahu dia angin nombor siru, tahu dia dahan kemempok iyo dirantiang kemancucu. Balum bakilek lah bakalam bulala sangkap 30 takilek ikan dalam air ikan takilek jalur tibula tantu jantan batinonyo. Taruh kepada namudu-mudu pemimpiang dunia nan capek kaki naringan tangan. Capek kaki indak panarung ringan tangan indak pemacah so terantang do sudah. Bati suci bamungko janih tahu dek malu dengan sopan seratu raso jo pariso. Iyo jo kebakeh bundukan duang limpapeh rumah nanggadang. Sumarak di dalam kampung hiasan dalam nagari. Ko iduk tampek baniai ko mati tampek banaza kundung-undung ke Madinah ke payung panji ke Saruku. Kali lawa di Pulau Rimbang nak rusuh mati tadabih ko gawa minta ditimbang ko dosu ampun nalabih. Bukan tumbilang menggulampai tumbilang penggali pekuburan, bukan membilang tandu pandai membilang untuk dipersembahkan. Kamano galah dirambahkan iyo kesamak dalam baluka kane balam lalu mati. Kamanu sambah disambahkan iyo ke pihak orang sapangkari la jo maaf meringi abali angku katik mendaruk layang buangku stan perpatih bakudu bendi rajo batak kudu nombalang darwaci kesumbu diambil kawasahan adat badusun batarata adat bakutu banagari limbagu katu disambahkan. Ada iduk di atas tanah nan sakapa di bawah awan nan sajurai maikui warih nabi dula jalan nan diturut. Pertama jalan padu dunia, kedua jalan padu akhirat. Dibatuli jalan padu akhirat. Memasangnya dengan kabul mengunjungi agama Allah itulah nan banamu anak orang mukmin nama make hukum nalimu.
Pertama baca syahadat, kedua sembayang, ketiga puasa, kampai zakat, kalimuna yang aji bagi orang nalai berkuasa. Dibatuli jalan padu dunia, tuak sabung parang judi, ratu bandu sawah ladang padi bareh anak kemanakan. Tumbuh di anak kemanakan, dibalikan pakaian ju pamenan, dibuatkan rumah dengan tangguh. Pamenan biasa hilang rumah tangguh, biasa lapuk pakaian, biasa lusuh itu menurut sepanjang adek ju. Tumbuh di anak si laki-laki, pertama potong rambut, kedua sunnah Rasul, ketiga diserahkan pemengaji. Niat di hati, pertama menjadi alim, kedua menjadi khatib, ketiga sumandu menyumandu. Pihak di anak si perempuan, aso sunnah dua perlu masuk ketiga bersuami, dari kecil menanti gadang, dari gadang menanti patut ila patut, janjian tiba kini umur lebih 8 balai tahun. Allah patik puluh berjunjungan. Pihak dek mandeh dengan bapa indak puluh senang dalam hati, dak sudah puluh dalam kiro-kiro nak mencarikan ju nang kajunjungannya. Adek idu in bataka dia dek mati bakalamullah mangkok datanglah sirih dari tangguiku iyo ke tangguetan. Padu dek hari kalimbari mamak ju nini mamak sanak ju sudaru Allah bahari habi. Janji bakarang tentu batapati, padang buku tentu balalui. Alhamdulillah lai basobok jo kemenakan patuh mengkok disuruh ladek mandeh dengan bapak kemun saji ke penambah gonjong meminta hukum sifat Allah di sinan dapik ketuban diang di hadapan budi ju mualim, didirikan saksi ju mutawali ijab nandari mutawali kabul nandari marapulai izin nandari anak daru di sinan sudah salamai tandola salamai debo pulang ke rumah ketanggonyo iyo ke hadapan nenek dengan mama kekaribaan mandeh dengan bapak. Kok makan diberi kanyang, kok minum diberi sajuk, mangkok dibaca doa salamai. Nanyo tak pakai dinan sah, nanyo tak makan dinan halal, nanyo tak gantung kanan tinggi, nanyo tak sanda puluh kanan gadang. Pihak de mande dengan bapak nyek di hati iyo nak baralek ju. Ko iyo secangkia iya, ko iyo sejambah nasi, apulah sabab deba itu. Harimau nan indak meninggalkan balang, gajah nan indak melupukan gadiang, manusia nan indak melupukan barih ju balabeh iyo nambak pitu orang tuju. Kasawah na babungu ampiang, karimbo na babungu kayu, kapasi na babungu ombak, bajala na buah-buah batih, malenggang na buah tangan. Mangkok batang siladu lah kami ladukan, batang sejirak dalam padi, barang nan adulah kami adukan, barang nan indak kemanu kadicari. Ditakik darah di batu, di parah santan di kuku, nampak nyamu dujong rumpui tampek belindung janju paneh, mungkin kemanu kadiandukkan, namun adek nak memakaikan ju, namun sarak nak melazinkan ju. Apulah adek nengka dipakaikan, lai basirih di carano, bareh di dulang lai puluh, nasi kadang di nasi bujang, maikui puluh ragam nuju adah nambah namo